Sozindleleni sosipepe enguThixo kumakhaya abo, enguThixo emsebenzini, benguThixo esikolweni, anguThixo wezolakubethu ekufilisela nomsintshana wethu baphalo sosipepe awenzi ncama kalokuthixo uThixo waziyo ngawuphephele Nkosi yethu Jesu Kristu ngcwele hlala kunye nakunye kule ndawo kwadala phakade. Amen. Makabe kumama.